Niun momento so m'a mira e desaroyo aki na Aruba y lastimamente niun momento so m'a tende algo di esaki den e debate cu a tuma lugar djasabra y mi ta lamenta esaki masha hopi mes. A cuestiona cu y a menciona latinonan como e grupo mas grandi di ilegalnan na Aruba a papia di 14.000 ilegal, anto cu ta cuestiona cu e personanan aki tanto e como pashent y como profesional pasobra nos tin ilegalnan den mundo medico na Aruba cu ta traha como dokter, specialista y ta duna tratamento medico cu tur e riesgonan cu tin segun declaracion di personanan den e panel di djasabra. Anto ta cuestiona cu nan lo ta esnan cu ta trece remedi ilegal akinan na Aruba y ta prescribi remedi ilegal cu tur e consecuencianan cu tin. Laga mi bisa bo algo, e prome responsabel pa su salud ta abo e pashent. E di dos responsabel ta bo dokter y e ta mara na ley. E dokter ta obliga pa informa bo korektamente a base di artikel kuater kuater ocho di buki shete. E tin ku informa bo y e tin ku haya bo konsentimiento a base di artikel 450 di buki shete prome ku e duna bo e tratamiento. Bo no ta obliga pa tuma e tratamiento for di dje semper y cuando cu abo por tin un second opinion cu ta cuestiona e tratamiento aki. Durante e conferencia aki a sali padilanti cu e second opinion aki y di experiencia personal mi tin cu bisa cu e second opinion aki hopi biaha aki na Aruba no ta wordo acepta. E no ta wordo tuma di e dokter cu ta tratando bo cu man habri pasobra un colega den exterior, by the way, pa cual nan mes ta manda pashent Colombia ora cu nan no por resolve e caso, e mesun colega aki su opinion no ta yega asina asina sin mas no ta wordo usa. Un pashent ta bai Colombia of un otro pais den exterior, e ta bin cu un tratamiento medico prescribi pa un profesional, por ta hasta cu mas experiencia pa trata e malesa aki cu un dokter na Aruba, pasobra na Aruba nos ta limita den e cantidad di tratamiento cu nos por duna pa un malesa specifico pasobra cu nos pueblo ta un cantidad limita. Mi ta haya un lastima masha grandi mes pa realisa Ku niun momento so tabata tin e kurashi pa debatí de bèrdat kontra otro, sino mas bien tabata bai di akuerdo ku otro, sí, mi ta di akuerdo ku tur lokual mi a tende, mi ta di akuerdo ku tur lokual esun a bisa, tur hende ta di akuerdo ku otro den e panel, miéntras ku na Aruba ora bo kana ariba kaya bo ta tende di tur e disgustonan ku ta biba den mundu médiko. Mi kier a aplaudí señor Dijkhoff i tur e personanan aki ku a partisipá i tambe e públiko. ku tabata krítiko riba sierto momento, a papia di kosto di remedi. Kon bo ta kere, kon abo ta kere ku e persona ku ta responsabel pa su mesun kuido médiko promé ku e dòkter, por kumpra un remedi entre otro na Colombia, na un botika, ta un remedi preskribí ku ta permití pa e botika bendel, el a pasa tur e Caminda cu e mester cana pa e por yega na e botica ey na Colombia tambe mescos cu na Aruba tin tur e controlnan cu ta tuma lugar. Pero pasobra cu nan a bende over the counter na Colombia mesun remedi manera e meneer cu a papia di su glaucoma cu ta usa remedi pa wowo cu e ta paga p'e diesun florin anto aki na Aruba e tin cu haci un eigen bijdrage di 57 florin. Cinco biaha mas caro e remedi ta na Aruba y e tin cu paga p'e. Pero si e cumprele for di Colombia, cual e meneer aki a declara den Cas di Cultura, el a wordo condena pa e inspector di di remedi cu ta sinta ayi na e señora a bisa, el a papia daarover cu esaki no ta algo cu nan por controla, esaki no ta algo ideal enzovoort. No, ideal no ta pa kuido médiko ta impagabel. Ideal no ta, en bèrdat, ku e pashènt tin ku buska su remedi di afó. Ideal ta si ku e ta busk'el via un botika, e ta un remedi empaketá ku su bijsluiter, ku tur kos den dje, ku ta wòrdu bendí over the counter na Colombia, i tin hopi remedi over the counter ku aki na Aruba bo tin ku bai dòkter. Esei ta e gastu ku azv tin ku paga e dòkter, despues e tin ku paga e botika. Anto a resaltá tambe ku botikario Duberó a bisa ku si nos por baha e gastunan aki. Pasobra ku nos situashon ta ku dor di ku botika tin ku kumpr'el for di agensia, esaki ta e kaso, pero el a deklará ku nan tin kontakto ku fábrika kual ta e produktornan pa kual nan por hañ'é mas barato. Anto pakiko esaki no a tuma lugá ainda anto? Anto pakiko nos tin ku tende tur esaki den un konferensia sabiendas ku gasto médiko na Aruba ta impagabel, e kuido médiko a bai atras, tur hende ta keha di e kuido médiko ku tin. Sabiendo cu nos ta manda nos hendenan den exterior, pero si e bay riba su mes nos ta tum'é na malo, y si e bin cu un tratamiento di afó nos no ke aplik'é tampoco, manera un cos cu nos ta orguyoso y nos no ke tende di niun hende kico nan tin di bisa. Laga mi bisa bo abo como pashent.